Ovog jutra ćemo vam predstaviti vežbe za celo telo, dakle da angažujemo čitavu muskulaturu, s time da trošimo i više masti. Pa ćemo odmah početi, vedrana, može i muzika, paralelno su nam stopala postavljena, idemo napred i ispad, nazad laktove i odručimo. Hop, i vratimo nazad. Idemo druga noga, radit ćemo na izmenično ovog jutra, izdah i vratimo. Idemo opet, zatežemo leđa nazad, odručimo, spajamo lopatice, dakle angažujemo leđnu muskulaturu. Idemo još. Tako je, odlično. Još dva. Izdah, zatežemo leđa, ravan stomak, isto tako i leđa, dobro. Idemo dalje. Sada ćemo zauzeti malo širi stav, pa idemo iz čučnja, spojit ćemo bučice ispred, idemo dole, gore izbacimo, povlačimo laktom nazad i vratimo. Hop, pa druga. Izdah i gore. Ajde. Hop, izvlačimo iz stomaka, potiskom gore, radi i rame. Znači laktom dole i nazad. Ajde. Hop. I izdah. Idemo još dva. I posljednji. Dobro. Sad ćemo malo da ubacimo i skok. Dakle, ruke su ispred, spojena su nam stopala, spuštamo se dole. Hop, gore, izbačaj i opet dole. Hop, skok, izbačaj, gore. Hop, izdah, gore. Ajmo još. Hop, može vedrana. Ajmo, poskok iz čučnja. Još dva. Hop, još jednom. Izdah, gore. Pa ćemo spustiti bučice za trenutak, ne trebaju nam sad, ubacit ćemo jedan upor dole i završavamo sa ovom vežbom. Dakle, idemo na šake, dole, iskoračimo desnom, provlačimo nogu, kik, hop, pa druga, leva, hop, kik i nas. Zategnut stomak, držite balans, radi celo telo. Ajde, izdah, tako je, iskorak, hop. Idemo još dva. Izdah. Poslednji. Izdah. Toliko od nas. A vi probajte već danas ove vežbe da uvrstite u vaš trening. Hvala, prijatno. Hvala devojkama iz fitness kluba Bojana, pa čuli ste njihove savete i eto, možda to možete i kod kuće da uradite, pa to je